Ҫӗрпӳ районӗнче пуҫаруллӑ хӗрарӑмсем пурӑнаҫҫӗ. Кил-ҫурта хӑтлӑх кӗртнисӗр, ача-пӑча ӳстернисӗр пуҫне вӗсем тӗрлӗ проект пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Ял тӑрӑхӗсен ертӳҫи пулма та, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх депутатӗнче вӑй хума та хевте ҫитет вӗсен. Ҫак кунсенче республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева Чӑваш Енри IT-кластер информаци технологийӗсене аталантарассипе ӗҫлекен ассоциаци ертӳҫи Владимир Лидерман Ҫӗрпӳ районӗнче пурӑнакансемпе тӗлпулусем ирттерчӗҫ. Вероника Федорова Рынкӑ ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗнче 10 ҫул тӑрӑшать. Салара кунсерен пурнӑҫ улшӑнса пырать. Ҫӗнӗ спорт лапамӗсем уҫаҫҫӗ, тавралӑха хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Нимӗнле пысӑк ӗҫе те пӗччен тӑваймӑн. Ҫак тӑрӑхрах ҫуралса ӳснӗ Вероника Федоровӑна пурнӑҫ сукмакӗ тӗрлӗ енлӗ тӗрӗсленӗ. Чи пахи – хамӑра хамӑр шанни, ҫынсене усӑ кӳме ҫанӑ тавӑрса ӗҫленинче, тет вӑл паян. Очень нравится мне моя работа. Мана ӗҫ питӗ килӗшет. Федераци, республика программисене ҫине тӑрса хутшӑнатпӑр. Ачасем валли спорт тренажерӗсем, вӑйӑ лапамӗсем лартрӑмӑр. Ҫамрӑксем пирус туртса тӗлсӗр ҫапкаланса ҫӳремеҫҫӗ. Сиенлӗ йӑласемпе туслашма вӑхӑт ҫук. Тавралӑха илем кӳрекен пӗве, ҫынсене меллӗ пурӑнма пулӑшакан асфальт ҫулсем ку, паллах, пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Анчах та паянхи кунпа тан пурӑнас тесен информаци технологийӗсене те алла илме тӑрӑшмалла. Ку енӗпе нумай ҫул ӗҫлекен Владимир Лидерман пулӑшма хатӗр ҫӗрпӳсене. Сегодня все успешные люди должны быть образованы. Информаци технологийӗсем кашни яла ҫитмелле. Ачасем валли робот техникине шӗкӗлчеме кружоксем уҫма палӑртнӑ. Шкулсенче профильлӗ IT-классем хута каймалла. Ҫӗнӗ йышши техника кашни шкулта пулмалла. Ку енӗпе ӗҫлекен специалистсем пысӑк ӗҫ укҫи илме пултарасси куҫ кӗрет. Тепӗр ҫул Ҫӗрпӳ районӗнче IT-клуб хута яма палӑртнӑ. Цифра технологийӗсемпе ялта пурӑнакансен анлӑ усӑ курмалла. Ку енӗпе республика, федераци шайӗнче ятарлӑ программӑсем кирлӗ. Хальхи вӑхӑтра район больницисене ҫырӑнма питӗ йывӑр. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗ кашни районта тӗрлӗ проект пурнӑҫлать. Хусан тата Сӑр хӳтӗлев чиккисене чавакан паттӑрсене халалласа куравсем хатӗрленӗ, кинопроектсем пуҫарнӑ. Ҫапах та пӗтӗмӗшле список хатӗрлемелле, районсенчи паттӑрсен хушамачӗсене пуҫтарса асӑну кӗнекине вӗсене ҫырса хӑвармалла, тет республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева. На 1 сентября будут во всех школах уроки мужества. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче шкулсенче паттӑрлӑх урокӗсем ирттересшӗн. Унта хӗрарӑмсен канашӗн хастарӗсем хутшӑнасса, пирӗн несӗлсем ҫинчен каласа парасса шанатӑп. Сывлӑхпа, кӑмӑл-сипет ҫирӗплӗхӗпе, нушаллӑ ҫемьесене пулӑшассипе ҫыхӑннӑ проектсене хута яма тимлӗх уйӑрма палӑртнӑ. Ҫемьесенче килӗшӳ пултӑр, ачасем сывӑ пулччӑр, лайӑх пӗлӳ илччӗр вӗсем, итлеччӗр ашшӗ-амӑшне. Ӗҫкӗ-ҫикӗпе ан иртӗхчӗр ашшӗ-амӑшӗсем, спортпа туслӑ пулччӑр, хӑйсен пӗлӗвне ӳстермешкӗн тӗрлӗ кружоксене ҫӳретсӗр тесе тӑрӑшатпӑр. Ҫӗрпӳ районӗнчи 3 000 яхӑн хӗрарӑм пӗр шухӑшлӑ пулса ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Ракитин.